lo ia i zin thei lo. Hua tak a. Inn na hoih thei lo mah ta lo maw. Ka khang to tak hi. Nai sen na man kuamah kizaihsak kei ni, a man om ei. Amah ei a lan tawh kizaih leng pen thu tampi pai ei maw. Koi tung ngai mang mante a dang khat na suak ta le. A ko suak. A ko suak ta. Tung ngai mang le pau lu na. Sumun man maw. A le nakpi takin a lungdam hang. Tuni in ah Tonzang khua khua nu khuapa hi zah tawh PDF Zoland, ZFU PDF Zoland hih bangin ah hun pha ngah ahih manin ah Pasian tawh nakpi takin ah lungdam thu kong ngen masa ing. Tua khit ciangin ah hih ta nisa pi nuai ah hong ding a neu pen a kipan a ham pen dong mimal kim khat ciat tungah ka lungdamna uh lian mahmah hi cih a masa pen nang gen nuam ing. Kei dena Germany zong message khin a David ka hi a, CC member uh in hi hong cih pen Chinland Council hi lo in ah ZFU i Central Committee hi cih a telkhial hong i om khak leh tua a thakin ang gen nuam hi. Tua ahih manin ah hih tawlnga i sem pen mi tampi in sem hi. Mu ding hi uh teh, i kim ah thautawi mi tampi om hi. Ahi zongin ah kum 4 hong cin kuan taktak ciangin ah mipite a dingah deihsakna le gam a dingah ngimna tupna tawh kician kipawlna pen tam het lo hi. ZFU PDF Zoland ahih leh hih munah tadi aung le tawlnga i a su phuai ahihna pen gen nuam hi. Bang hangah gen nuam ka hiam cih leh hih ZFU pen koi bangah kipiang hiam cih. Ana teng hong piang khit ciangin ah February ni 1 ni in ah ana hong kiteng in ah a de ni 5 ni panin ah Yangon lam pan a khangnote kipankhia. A de ni 7 ni in ah Kawlpi pan ko kipankhia in ah kuamah kai ci zong om lo. Mipite lam gei a ding ziau ding, party te zong party huh tawh a tung teng bel party lan hong thau pah. Caungta tamaga ten ko bang le caungta tamaga pan siamsin pan siamsinte ding sanna kipia to, Tedim, Tonzang, Cikha, mun tuamtuam ah sanna kipia to. Kipai toto, kipai toto, a sawtsawt ciang hih tawlnga hi pen party tawlnga hi lo, NLD tawlnga hi lo, ZCD tawlnga hi lo, CNLD tawlnga hi lo, hih pen minam bup, milip bup i tawlnga hi hihna dungzui a ka bei sungah bang ko bang. Aw, tua hun ciangin ah party lante zong zangsak lo ci ni. I cih nopna in ah mipi bup Kawlgam sunga om mi khempeuh kusapiu hihna tua kilensak nopna tawh ka bei pana kipan to in ah hong pai toto, hong pai toto, galkapte zong ka bei pai khangnote thau dong kap zong. Hello. Tungzang Zomite i dam hia? I dam kim tek hia? Hi lamah te le. Hong thei nuam pawlkhatte a dingin ah ZFU PDF Zoland den ciangin a lawmten a kitel zawh in ah hong gen ding uh a, ken pawlkhat kong message nop ah ZFU bangci bangin kiphoih a, hih ZFU kuate a hiam i cih tak ciangin ah hih ZFU pen ei Zomite a hi in ah, Zomite in i patkhiat 2021, March kha 31 ni in ah i patkhiat kipawlna hi cih. Suangtu bangin ah dingkhawm in tua teng thum kigawm khawm in ah tua tungah an suang in ah tawlanzi a dingin ah ZFU a ding kha hi hang cih tua gen nuam hang. Tua pen tua ZFU sungah Tedim, Tonzang, Kawlpi a lungpona makai teng le Zomite Pasian in thupha hong pia in ah mun tuam gam tuam ah ngaingai i, pinya sinte a kipan pinya sin i neih, i sanggamte tua teng tawh kigawm khawm bek tham in ah 2020 kitelna ah telcing MP te ahi zongin ah leitung bup a munmun ah a om Zomi innkuan te tawh khut kilen in ah kilamto tum in ah Zoland in ah kum 4 sung bang i kalsuanna sungah i Tedim gam bek tham lo in ah Chin Pyine bup ah bangci bangin kalsuan a, bangci bangin na sem i hiam cih pawlkhat mipi in zong nong theihpih ding uh ut ka hih man un ah tuni in ah pawlkhat hong message nuam ung. 2021 March kha in ZFU i phuan a, tua zom in ah Chin Pyine ai-awh in ah Chin Pyine a dingin ah CNA te makaihna tawh Chin Pyine ciakal ah a tai pen Khan Council ci in ah ICNCC kiphuan in ah, tua ICNCC sungah ei zong kihel in ah, tua pen a khuaisi khat i khut nuai-ah Chin pyine ahih kei leh Zomi bup i tun ding i ut lo ahih manin ah tua pen i letkhan zo ngiat lo hi. Tua bangmah in ah, Chin pyine i Tatmadaw i Chin amyota tadu phiame ci-in ah CNA, CNF pen Chin pyine bup i galkap hi ding hi cih pen kiletkhan zo lo hi. Bang hang hiam cih leh federal a dingin ah taipuai lut i manin ah federal i ngah ni in ah federal army om kul a, Zomite tawh i din kul a, tua ei army i suahtak nading kikhaktan ahih manin ah tua pen Chin pyine i Tatmadaw i Chin amyota tadu phiame cih pen tawh kimukhawm nuam hi hang. Ei pen bang hiam, a thu a galzak uh sangin ah i sep bang hiam cih genkhia limlim ni. Balteh tungah tuisuk a bang phial zong genkhia limlim ni. A sang zo kei phial zong genkhia limlim ni cih. Ahi hangin ah tampi takin ah a telsiam ding le a sang zo dingin lam en ing. Bang hang hiam cih leh hih khua panin ah tawlai ah a kihel makai tampi tak zong om in ah, hih Sia Pau Kim te zong i khua panin ah makai panmun lian nei in ah, yebawte lak pan ahi zong, supporter te pan ahi zong in ah, gamsung gamkhua panin ah hong kipanpih mahmah hi. Ei khua in zong tawlai ah i mapanna pen khauh mahmah hi cih pen phawk ni. Ahi hang tu laitak pen kigenkhiat hun, kisiau hun hi lo. Tua nu tua pan tua zah hong huh cih gen hun hi lo. A hun tung nai lo ahih manin ah gen leng ama dingin ah lungchung hi lem lo ahih manin ah kigen lo in ah tampi tak silent supporter pen tampi tak om hi. Ei khua pan zong tampi tak om hi cih mate hong phawksak nuam phapha ing in ah, kei i mimal ciaptehna, hih gam le lei it ing, minam it ing, Pasian thu um hi ing, tawlai ah mapang khat hi ing, ahih kei leh ka gam a ding na lianpi sem ing a cite mi manpha a ka ciapteh hih tawlai sungah nam sagih om in ah, nam khatna ah aana hong kiteng khit tak ciangin ah ama i CDM vuanthan khempeuh, vuanthan khempeuh in ah ama i hamphatna, ama i innkuan, ama i mimal angsung khual lo in ah a khasumte nusia in ah i gambup suahtak nading, den a suahtak nading i cih i hamphatna teng mate, pilna, siamna, sumzonna, zalen taka i nuntak theih nading tuate deihna in ah a khasum nusia in ah CDM tuni ciang dong CDM vuanthan khempeuh le Ciangta CDM khempeuh, a nu pinyasin khempeuh pen, hihte pen nambat khatna kipiakkhiatna a lian penpen in amau a dingin ah kipiakkhiatna lian penpen le a thupi mahmah in ka ciamteh hi. Nihna ah deih lo cih tek tawh hong lem nawn loh ciangin ah khau muksuang in ah mipi hong kap tak ciangin ah a lo theih lo, ut man hi lo, siam man hi lo, a lo theih lo ahih manin ah khau tawi khangno nuntakna a kipiakhia, inn le lo lum ngai lo hi lo. Khat veivei gam sungah i om tak ciangin ah i inn a i nu le pa an huan meh huan hong i lunggulh ni tam mahmah. I inn a nop taka i mu in ah i thawh nop hun hun a i thawh hunte i ngai mahmah. Lawmte tawh bawlung kisui kikhawm, gospel pai ahi zongin ah nop taka i omte phawk in ah a tuate khempeuh nusia in ah i gam suahtak nading, mailam ciangin ah Zomite in ah gam thak tangthu thak ah mi nuai ah a maimial loh nading a a kipiakhia PDF Zoland galkap khempeuh le Kawlgam bup a tawlai i tama khempeuh nuntakna kipiakhia khempeuh thupi sa ing. Thumna ah hih dan a nasepna khat peuhpeuh ah a phuaisi neu khat ahi zong, khangno kipawlna, pawlpi kipawlna ahi zong, kipawlna khat peuhpeuh ah i kipawl tak ciangin ah a kisam pen bang hong hi zel hiam cih leh sum mate. Sum tawh hong panpih, gam sung gam pua a sum tawh hong panpih, sum le pai tawh mapangte neih val lam val hi het lo. Gamdang a tung, US a tung, Malaysia a tung, gam tuamtuam a tung khempeuh pen hauh mana a tung hi het lo hi. I kisap man, i kial mana a tung hi na. Tuate in ah a khasum pan un ah a hi thei zahzah hong pia veuveu mate. Sum le pai tawh kul hi, i pankhop kul hi, i sep kul hi. En i sep kei le kuaman sem lo ding hi. Thuman thutak dinpihna tawh sum le pai tawh mapangte nambat thumna a thupi mahmah in ciamteh ing. Nambat lina ciangin ah Pasian nasem le mipi thu a ngen. Thungen cih ciangin ah, thungen khempeuh hi lo in ah, hih Chinte in Zomite hong deidan hamphat nading, khayai a kipan, myo a kipan, tui, mei, khantohna, cidamna, pilsinna hong haza uh hi, ci. Khantohna pen amau lamah tampi tak pia zaw hi. Ahi hangin ah en pen a ngah uh thupha bek deih zawh in ah, a hanciamna uh, a kipumkhatna uh, a sepkhiatnate uh muhsak lo in ah, ngah nadingin ah bang sem a, bang hanciam uh hiam, bangci kipumkhat hiam cihte pen en muhsak lo in ah theihpih lo hi hang. A hamphat i sanna teng i theihpih kei leh khiatna om lo hi. Tua ahih ciangin ah gamthak kilamna ah Zomite in ah mi a eng hi lo in ah mite in ei hong eng kik ding. Gamthak kilamna ah tangthu thak at i hih ciangin ah hih i deih liangko kikimna, liangko kikim cih ta mipi lungkham lo. Tuate hi ve i deih pen maw? Tuate hi ve tu laitaka i lawh pen. Tuate hi ve tu laitaka i thalawh. I thalawh laitak, i hanciam laitak hi. Tua pen i phawk mahmah ding hi. Tua khit ciangin ah eimah eimah khat tek in ah zong hih aana teng pen kei tawh kisai kei ci het lo a, Kawlgam mi i hih nak le Kawlgam leitanga teng i hih nak le hih aana teng tawh ei tawh kisai hi cih pen i theih ding. Tayakhan pen kua hiam, a khiat nai khiat dan mate. Khat le khat kibang lo ding, i melte zong kibang lo. A hoih om, a hoih lo om, a sang om, a tom om mate. I ngaihsut dan zong thu khat peuhpeuh pen a khiat nai khiat dan zong kibang lo ding. I vak kibang hang zo lo zong kitam mahmah thei maw? Bang hangin a miu teng se dah le miu sia, inn le lo sia, pu kei mate, om hithiat, om khinkhian zong kici thei hi, pawlkhat in. Ahi hangin ah i do pen bang hiam cih leh sanik. Tua sanik pen i miu ah amau yandeya pen, amau thuneihna pen lepat ahih manin ah tua teng a pei nadingin ah i mun i mual panin ah hih aana sin te khempeuh pen i hawlkhiat nadingin ah miu teng kisam i sawm cih sangin ah i khuahun i hong nget hi. Tua lai hi ah a sing a hu khat in hong nget hi. A kipat cil in ah pipi a sen tawh kigamta in ah tua lai hi kipat cil in ah piaucia sanit maw? Tua laitak i a khuahun luanzia le ei i tha in a tawk ai kei leh a khuahun i hong nget hi. A thing a tawng suh a. Tua hi ciangin a hun i hong nget dan tawh kigamta in ah kum khat sung kum nih sung pen piaucia sanit tawh kigamtang in ah kum thumna tak ciangin ah sakhan teng cihte mate. Bang ki awng hiam cih leh lian kuh le net kuh le net om ding, thungetna tawh a mapang om ding, thapiakna tawh a mapang om ding. Tua lai hi a mapangte i panpih theihna tawh mapang om ding hi hang cih mate. Miu teng pen a lo theih lo a a kul hi. PDF Zoland in zong a sawt lo in ah a kisawm a, a kihanciam mahmah laitak hi cih mate. I phawk ding le tutung in ah hih lam kong paina uh pen thulu thum hi in ah, thum hi in ah, khatna pen CNA teng ding cih thuging tam mahmah ahih ciangin ah hih vai pen bangci dan hiam, hih lamah koici danin om uh hiam cih nemi sinling hi dan tabaw in ah hong pai hi ung in ah, bang hang hiam cih leh Tedim khuapi pen CNA khut sung ahi zong Chinland khut sungah kipia nuam het lo, kipiak sawm ngiat lo, pia ngiat lo ding cih pen ko i pom hi. Bang hang hiam cih leh amau khut sungah pia leng, Rosa ni tak ciangin ah, sabuai tungah thu kikhut ni tak ciangin ah CNA ten, i Chin ten, no Zomite suahtak nadingin ah ko i hong laksak hi. No Zomite in ah democracy belpawlna mun ah na kihel theih nadingin ah ko i hong hotkhiat hi hong ci leh, tua ni tak ciangin ah a beisa hun mah danin ah hamphatna khempeuh pen amau u tung pana hong pai zahzah bek ngah dingin ah en liangko kikimna om lo ding hi. Na cih pen democracy gam i ci zongin ah a semte bekin ngah ding a, a sem lote in ngah lo ding hi. Sum thalawh lo khat in, ni thalawh lo khat in ah, ni thalawh pa i a ni tha a khasum pen a en leh tua pen tayamya ta mu hi lo hi. Ni tha na sep leh na ni tha na ngah ding pen tua pen na ngah ding kilawm zah pen na nasep na pu in a hong piak ding pen tua pen a kilawm tayamya ta hi. Nang i nasepna na skill pen 10,000 ta ni na 20,000 na nget le pen tua pen na pu in hong piak kei le pen tua pen tayamya ta om kei kici thei lo hi. Nang i sepna, nang i skill, nang i siamna tungtawn in na ngah ding kilawm zah pen na ngah le pen tua pen tayamya ta mu hi. Tua pen tua hangin ah hih lam hong pai ka hi uh hi cih mate. Nihna pen gunah a hang om lo, a thu om lo in ah mawtaw paisak lo lam kikhak cip. Tua vai dong nuam kawma zong hong pai hi ung. In ah ka dot uh pen zani zong PDA te tawh kimu in ah bang hangin ah khak na hi uh hiam? Bang deihna tawh khak na hi uh hiam? Ka dot uh le hong dawng thei lo. Tungsiah pan hong kisawl ci miau pong maw? Na tungsiah uh ahi zongin ah hih pen a mia pai mipi i nuntakna lampi hi. Hih pen khak thei om lo hi. Gal kidona om ding, hih kimah kidona om ding, lo chung i a yah ni khat ni nih khak pak, kido sung khak pak, a ci ni a yah tua pen kitelsiam hi. Ahi hangin ah hih danin hi kei un cih ding kilawm tampi tak kiho in ah kici hi un. Hih kong paina hangin ah wiphanna, gensiatna tampi tak zong om, online tungah zong om. No i hih takah a om khat le nih na lungsim ah zong om kha giauguau ding hi. Bang hang mipite pai thei lo in ah PDF Zoland te pai. PDF Zoland a kici lim.